Tamezwarut, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum. Amin. Wa ken-yefk Ṛebbi lxir u ntixir. Ncallah, ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. Amin. Wa ken-yefk Ṛebbi sser d liser. Amin. Ugad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, iɣriben ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Yeḥfeḍ Ṛebbi tamurt n Lezzayer, ad ken-yeḥfeḍ Ṛebbi ncallah جميعا من كل بلاء. Aytmaten ugad icurken akk, yeɛni di lǧameɛ-agi, tebnam axxam n Ṛebbi, tebnam lmesǧid deg umkan-agi lmubarek. Ad ken-yefk Ṛebbi lxir u ntixir, ad ibarek Ṛebbi ncallah di liman-nwen, wa ad ibarek Ṛebbi ncallah di tezmert-nwen, wa ad ibarek Ṛebbi deg imawlan-nwen, di dderya-nwen, wa ad ibarek Ṛebbi di lerzaq-nwen. Akken tefkam-as ccan i wawal Ṛebbi, ad ken-yefk Ṛebbi ccan, ad iɛelli Ṛebbi leqder-nwen, wa ken-iḥrez Ṛebbi ncallah, wa ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-awen kull su. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.